Tapi mereka Legion Wear harus yang pakai yang sama nih, celana ini, baju ini. Oh iya, ada itu. Begini, tapi Jadi pakai kemarin warna emas. Pink, pink, pink. Hah? Kayak mau, hah? Satu lama dia, tapi dia main di yang Hong Kong itu, main Ali paling terlambat sekali. Balik ke tempat. Latihan pinggang pun. Sini kita waktu ada dua tuh, terus terang tuh. Atau memang begitu terus. Tapi memang dia keluar. Iya sih. Dia punya langkah paling bagus masih sempurna ya. Tapi kalau saya udah pegang di sini, mau pelan, saya ya lepas langsung. Iya. Orang terkejut, sebelah sini. Cuma itu baru jalan saja, bos, tuh. Kalau Lee Chong Wei, kalau bola backhand, dia seng pernah lari, dia cuma otak. Kan backhand bagus nih. Coba. Taufik yang bikin backhand bagus. Kalau backhandnya, Taufik kan bikin smash. Lebihnya Taufik kan bikin smash sih. Lee Chong Wei deng Taufik, Lee Chong Wei sama menang. Nanti Taufik deng Lin Dan, Lin Dan menang Taufik. Kalah satu kali di Olimpiade. Iya, Olimpiade kalah. Kali. Tiga orang. Umur 30 berapa, Lee Chong Wei? 35. 35 kan? Masih kencang kayak begitu. Iya. Padahal kakinya sudah cedera. Tapi dia paling jaga dia pung makanan nih. Sampai badan kakinya terus. Itu 95% dia pung tubuh otot semua, bos. Seng ada lemak. Iya, itu kering. Kering. Badannya itu tapi kering dia. Tuh, otot kering. Iya, otot. Lain sama yang lawannya tuh. Aduh. Lawannya basah. Oh, ini tadi. Kenapa tadi, Bang? Hah? Kena raket. Kena raket. Wah, ini. Makanya pas lima tiga ini. Iya. Luar biasa. Atau pakai bola Yonex, pakai raket itu enak. Iya. Tapi coba pakai bola itu. Begini seng masuk, ah. Satu kali beta tarik yang Lin Dan punya itu, tarik kencang ini. Beta pake bola Sunpower. Ih, seng masuk kenapa ini? Ih. Putus, beta tarik kendor, kasi kendor, kasi turun dua tuh. Oh, baru masuk, berarti harus senarnya kendor. Tapi kalo bola Yonex, senarnya kenceng, enak. Ding, ding. Jadi sekarang sudah 550 terus. Satu situ, Pak. Iya. Kan ada yang dos itu, ada yang dos isi 16 itu, Pak.